Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ meh ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 3. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 3. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ yeˬ laˇ piˇ lawˬ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ, yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui suh caˍ naˍ caˍ, suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw g'a hpanˍ k'ai hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ taˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu awˬ g'a hkanˍ ve, shu awˬ luˬ k'ai ve, shu awˬ shonˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh leˬ laꞈ naw meuˇ hk'e ceh, awˬ paˇ neˇ lo hk'e ceh te ngaˬ hui a shaꞈ ponˬ laˇ ve, g'a ponˬ a taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e g'a hpuˇ htaꞈ a G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha ponˬ laˇ leh g'a ponˬ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ jaw ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e kuiˬ gaˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ, g'a ponˬ ve law. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui bon daꞈ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw maˇ cawˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ leh g'a ponˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo tawˇ pa haˉ laiˉ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hpaˍrawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve, yawˇ hui awˬ pon yaꞈ k'aw hpehꞈ piˇ lawˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ tawˆ-e leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ ve, g'a ponˬ ve leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'a ve htaꞈ g'a ponˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ hui bon daꞈ ve maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ leh g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a ponˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, lehˬ yawˇ bon daꞈ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui aˬ miˍ vuiˬ hpfuh hk'aw lo gaˬ-oˬ ve kaꞈ, k'awꞈ tawˆ la gaˬ ve k'oˆ chaw bon daꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ponˬ piˇ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ 6 awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ laꞈ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve kaꞈ mvuhˇ htiˇ la kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ pa taw g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve shawˉ pawˍ k'o teˇ pehˍ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo sheh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hk'a biˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ dawˇ taˍ ve lo chehˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw ca caw hoˆ la ve yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi bon k'awꞈ lawˬ piˇ-a leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve, yawˇ hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ k'oˆ ve hk'e le, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ-a leh Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ ve chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'awꞈ hk'aw lo g'a gaˬ-oˬ ve, g'a chehˇ-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a luˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ponˬ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu luˬ k'ai kaꞈ ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai ve, shu suh kaꞈ ngaˬ hui maˇ suh ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ shonˇ lawꞈ lawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tcuh ve maˇ heˆ. Gaˬ-e kaꞈ ponˬ piˇ ve, maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh ve maˇ heˆ. Tuꞈ hkanˍ tcuh leh oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, anˇ lawꞈ lawꞈ g'a mawˬ ve chi awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ nyi maˇ g'a, ca dawˇ maˇ tawˆ, ca hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ naˉ. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ aˬ miˍ vuiˬ hpfuhˇ hk'aw lo tawˆ la ve, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo tawˆ la ve, lehˬ Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Chaw yaˇ ca te g'a tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a tuˬ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e k'o te tawˆ la leh, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e te gaˬ la naˍ maˇ shiˍ ngaˬ hui ponˬ laˇ ve, nawˇ la htaˇ ponˬ laˇ ve, kanˉ pfuhˇ ve, mvuhˇ naw la htaˇ awˬ ceuˬ k'awꞈ chehˇ a laˇ ve k'oˆ ve naˉ nyi leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve. Chi ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui anˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ nyi, anˇ tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a hk'e te ponˬ laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi a ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ ve te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ ve shu ceˬ g'a te ve tawˇ hk'aw lo gaˬ ve lehˬ, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve te leh, meuꞈ ve kaˆ ve te awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ la ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi a, chaw ca dawˇ maˇ mawˬ a ve, ca dawˇ maˇ pawˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ teˇ naꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve, nawˬ ve chaw, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ a ve, biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi hk'e te ve a maˇ shiˍ. Awˬ leh meuˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50 awˬ tehˉ 20 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Yoˇsehꞈ nawˬ hui ngaˬ haiˬ ve te laˇ ve G'uiˬsha chaw, haiˬ ve chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve te laˇ ve chaw chi ma ma, meuꞈ ve kaˆ ve luˬ ve shiˆ ve g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca dawˇ maˇ gaˬ, ca dawˇ maˇ pawˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi chi hk'e te leh haꞈ shaˉ ve ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Eˇsaˍtaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Aˍsuˍruˆ, jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ ve awˬ miˇ ma Vaˍshaˍtiˍ aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ponˬ leuˉ ve le k'oˆ ve chi, ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw ponˬ leuˉ oˇ ve te leh jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ k'awꞈ te htaˇ, Yuˇdaꞈ yaˇ miˇ Eˇsaˍtaˆ k'oˆ ve chi, Eˇsaˍtaˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ ma g'a hpehꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Haˍmaˍ htaꞈ cuˇ leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'awꞈ te luˬ tuˬ gu taˍ kaꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ ve le. Eˇsaˍtaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui Haˍmaˍ te luˬ ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ca dawˇ maˇ mawˬ a ve, ca dawˇ maˇ pawˍ a ve, Vaˍshaˍtiˍ teˇ g'aˇ chi jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ te leh jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ ve htaꞈ Eˇsaˍtaˆ g'a ve htaꞈ te leh, chaw ceuˬ chi ma Yuˇdaꞈ chaw g'a luˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha gu a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ maˇ keu keu kaꞈ G'uiˬsha te ve kanˉ Eˇsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ hk'aˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˉ lawˉ peu aˉ naˆ k'aꞈ cuˇ leh caˍ piˇ ve, aˉ naˆ k'aꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˍ piˇ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ yehˬ k'a cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˍ k'awꞈ taw piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ g'a caˇ ve, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve ponˬ e htaˇ hk'a gaˬ k'ai shaˍ loˍ cu leh jawˬ meuˇ maˇ peuˬ leh hk'aˬ htaˇ biˇ lawˬ e ve k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ mawˬ, ca dawˇ maˇ pawˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, ponˬ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ kaꞈ, teˇ kaˬ lo maˇ g'a kaꞈ teˇ kaˬ lo g'a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ yaˇ hpfuhˇ g'a keu maˇ jaˇ, maˇ jaˇ peuˬ lawˬ htaˇ hk'e hpu ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, heh puiˉ heh puiˉ heh lo tawˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, shu k'awꞈ vuiˬ a laˇ ve chi teˇ ceuˬ vuiˬ ve ceˇ, oˇ ve teˇ ceuˬ vuiˬ ve ceˇ, chi teˇ ceuˬ peuˬ laˇ k'o oˇ teˇ ceuˬ, oˇ kaˬ lo yuˬ leh chaw htaˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve maˇ dawˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ lehˉ hk'aˇ gu leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ mvuhˇmiˬ le le teˇ kaˬ le le lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ kaˬ lo shonˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ, teˇ kaˬ lo cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ puiˉ ve chi, maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaˇ ngaˬ hui chaw jaw hpaw e ve maˇ heˆ, tawˍ daꞈ tuˬ ve, tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh tawˍ daꞈ tcuh laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw ca tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kawˆ jaˇ leh kawˆ hpaw e k'o shonˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve, kawˆ hpaw e leh shonˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh tawˍ daꞈ ve k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ Daˍviˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te maˍ laˇ ve chi pa taw, uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ, uiˍ jaˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh tawˍ daꞈ k'o, oˇ ve chaw g'aˇ e ve k'oˆ ve awˬ g'aˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'oˆ ve, canˇ paˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh lo biˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ piˇ la biˇ la piˇ ve, Suhˉ jehˬ ve ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Giˉdonˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ 300 g'aˇ Miˇdiˍanˍ chaw chiˇ maˇ htaꞈ bawˆ tuˬ ve, chaw chiˇ maˇ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw 300 g'aˇ ceh cuˇ leh, chaw 300 g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ leh, Miˇdiˍanˍ chaw chiˇ maˇ maˇ htaꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve k'o, chi maˇ heˆ tiˉ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ leh maˇ jaˇ ve chaw htaꞈ g'aˇ tcuh ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, G'uiˬsha chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ leh yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ chi hk'a sha sha g'a loꞈ ve maˇ heˆ, g'a bawˆ daꞈ ve, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tcuh ve le. Shu hk'a dehꞈ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yuˬ leh chehˇ a ve aꞈ, ca bawˆ e ve k'oˆ chaw ca sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na leh Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ taˍ g'aˇ ve aꞈ te leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ yawˇ bawˆ g'aˇ k'ai ve k'oˆ ve, canˇ paˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve. Ca lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ a k'o g'aˇ e ve k'oˆ ve, ca lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ a cuˇ leh canˇ paˍ hpaw e ve maˇ heˆ, canˇ paˍ tawˍ daꞈ leh g'aˇ tcuh laˇ ve a cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ yeˬ laˇ piˇ lawˬ leh, le ngaˬ hui maˇ g'a paiˍ tuˬ, ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve le? Anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, maˇ heˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ kuiˬ g'a maˇ cawˬ. Hkiˉ tuˬ g'a maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh le k'o, anˇ tuˬ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh G'uiˬsha te haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'a leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ k'a ngaˬ hui g'a nawˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ, ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A puˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi ma ve awˬ bon htaꞈ biˇ lawꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ te maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve hk'e hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa e te biˇ maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon te biˇ laˇ leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ geh teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. I ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ. Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˬ ceh teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon teˇ yehˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ pon awˬ kuiˬ lawˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ leuˉ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ po biˇ lawˬ ve htawˇ, loˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ ga piˇ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. I ve chaw htaꞈ te piˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e ga piˇ nyi haꞈ shaˉ